Абиблиотека аусзуҩцәа рымш шьыжьнаҵы асааҭ 9 рзы иалагозҭгьы, иахьа заанаҵы иар акәхеит. Иаха илеиуаз ақәыршҩы аԥхасҭа ӷәӷәа анаҭеит абиблиотека, ақәа хыб икылсны ауадақәа ирыҩналеит. Иҟалаз збаз аҷаԥшьаҩы иаразнак адырра ҟаиҵеит аӡы ҳаҵалеит ҳәа, иаашаанӡа рымчқәа еизганы аӡы адәылгара иаҿын. Шьыжьнаҵы абиблиотека аусзуҩцәа зегьы имбааӡаз ашәҟәқәа реиқәырхара иалагеит. Дара ирҳәон, рыԥсҭазаара абжеиҳарак ахьырхырго ахыбраҿы изныкымкәа, ҩынтәымкәа аӡы рыҵалоижьҭеи, ақәыршҩы уцыԥхьаӡа ауадақәа аӡы рыҩналоит. Иахьа, аиаша шәасҳәап, зынӡа ҳгәы ҳамнаҟьеит. Избанзар, зегь реиҳа имчны абыржә иауз ақәыршаҩы аԥхасҭа ҳнаҭеит. Ишыжәдыруа еиԥш, ҳара иаҳхысыз жәдыруеит, акьыԥхь аҭынха аҭагылазаашьа. Аибашьраан иблын, ӡыла икәабан, ишьақәҳаргылеит, еиқәҳархеит, еизаагеит. Иҟоуп ашәҟәқәа, цырак ада Аԥсны иҟам ашәҟәқәа. Уи иаҳцәыӡыртә наӡаӡа, ҳара иаҳхараны, аргылаҩцәа ыҟами, абри ҳара вба ҳамазар, ҳхыбра ҳазныҟәымгозар, ҳхыбра ҳзахылымԥшуазар, авба ҳара иҳарҭаап. Мамзар, абри иҟазҵаз рҟынтәи, сыздырам, ҭагылазаашьак ҟаҵатәуп, иӡбатәуп. Абиблиотека иамоу 11 аҟәша рҟынтәи аԥхасҭа роуит аҟәшақәа ԥшьба. Еиҳарак аӡы зыҩналаз амилаҭтә литература аҟәша ауада ауп. Араҟа адашьмаҟнытә аӡы шьҭыҵит 15 сантиметра инеиҳаны, ибааӡеит хәы змаӡам аматериалқәа рыбжеиҳарак, урҭ рыхыԥхьаӡараҿы зыԥшаара уадаҩу ашәҟәқәа. Абиблиотека аусзуҩцәа ражәақәа рыла, аԥхьаҟа дара реиҭашьақәыргылара акыр иуадаҩхоит, аха ирылшо зегь ҟарҵоит реиқәырхаразы. Ас есымша ақәа уцыԥхьаӡа, ақәа, ашәҟәқәа дырцәаакәа ибжьысуеит, зда ҳамам ашәҟәқәа ыҟоуп, иахьа акымкәа-ҩбамкәа иалаҳгаз шәхаҭа ижәбеит, убас реиқәырхара азыҳәан ашәарҭара иҭагылоуп, ас есымша ақәа анауа, ашәҟәқәа арцәаакуа иалагар. Убри азыҳәан ԥсыхәа змам ҳәа акагьы ыҟам, аҳәара ҟасҵоит, ҭагылазаашьа еилкааны, ахыбра иагу иабзоу гәаҭаны, хара имгакәан, иҟаҵатәу аусқәа зегьы мҩаԥыргарц, уаҳа ақәа ԥырхага ҳанамҭарц азыҳәан. Аԥшьбатәи аихагыла аҟынтәи аӡы лбааит аҩбатәи аихагылахь, аӡы рыҩналеит аилатәарақәеи аконференциақәеи ахьымҩаԥырго ауадагьы. Абиблиотека аусзуҩцәа ахыб ақәа акылсра зыхҟьо ҳәа ирыԥхьаӡо, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ишахәҭаз ахьымҩаԥгамыз, уи знапы алакыз рус ҭакԥхықәрала иахьазымнеиз ауп. Абиблиотека аусзуҩцәа аиҳабыра рахь аҳәара ҟарҵоит ари азҵаара иахылаԥшырц азы, уи аҭыԥ иқәҵам харақәак ауцыԥхьаӡа абиблиотека ахыб ақәа кылымсыр залшом. Аиҳабыра ара аҿлымҳара арымҭар, ҳара есыҽны ари апроблема ас ицәырааго, есыҽны ҳашшуа, ҳашшра ӡбышьа амамкәа иаанхоит. Убри аҟынтәи аҳәара ҟасҵоит, аиаша шәасҳәап, аҭынха, акьыԥхь аҭынха еиқәырхатәуп. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотека аусзуҩцәа агәыӷра аадырԥшуеит изыргәамҵуа апроблема аиҳабыра аҭыԥ иқәырҵап ҳәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.